Kɛn nhiam nɛr malä kɛ nath tin kɔn tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ, bia kɛ mal kä Nuɔr Online TV, ɛ jɛn gua̱th danɛ dee kɔn lɛri, dee kɔn kɛ liŋ kɛ jɛn mɛ. Ɛ lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱th mɛ ɛ ruac ɛn ca lat, ɛ Salva Kiir Mayardit, kɛ kui̱ kua̱r ɛn kɛp Jonglei State, kuäär ɛn la governor ni Dina Jok Chagor, ca ilat Salva Kiir Mayardit ni ɣöö, cɛ jɛ kap piny, nɛmɛ ban jɛ kulɛ liŋ a gɔaa kɛ kɔr kä mi, canɛ, ruac, kɛ ɣöö dee raan dɛr cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nuɔr Online TV. Mi nhɔk jɛn ɣöö bi lɛri bi ka liŋi kä Nuɔr Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ dee jiök ɛn ɣöö ji̱n, nyuak nath in kɔ̱kiɛn kɛ ji̱n ba ku subscribe kɛ ɣöö bi lɛri ti bi kɛn kulɛ mal a bek kä ji̱ gua̱a̱th danɛ pay kɛ la rɛc. Ɛn lɛri ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ mi go̱o̱r liɛŋ, ɛŋu mi wuɔc kɛ Dina Jok Chagor, kuäär ɛn la governor, duŋ Jonglei State, ɛŋu mi wuɔc kɛ jɛ Salva Kiir Mayardit, kä ɛŋa mi ca la̱th gua̱a̱dɛ, banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Go̱r nɔ nyuak ni tin kɔ̱kiɛn. Ce̱tkɛ mi nɛn yɛn mɔ gua̱a̱th ɛmɛ ɛ thur nɛmɛ ɛ thurɛ, Dina, kɛnɛ kuäär dan pay kuany. Kuäär ɛn pay lath gua̱a̱th Dina ɛ jɛn tekɛ thurɛ, mɛ di cuëcɔ kɛ Dina ɛ jɛn di camɔ. Banɛ cu rɛy ruac ɛn banɛ kuɛn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɣöö ca kuäär ɛn di̱i̱t mɛn la governor kiɛ mɛn kɛp Jonglei State ca jɛ wuc rɛy kuäärädɛ kä ca wut dɔ̱diɛn mi cɔali Majup Biɛl Turuk. Ca jɛ kuany, a jɛ ram dan ɛn ca kuany gua̱a̱, kua̱r ɛn, kiɛ gua̱a̱ Dina, kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Majup Biɛl Turuk, ca jɛ kuany lo̱ jɛn bia governor kiɛ kuäär ɛn di̱i̱t ɛn tämɛ, rɛy wec, kä Jonglei State. Gua̱a̱th ɛmɛ ɛn, kuäär cɔalɛ Majup Biɛl Turuk, jɛn, a ram kɛl kä party mɛn cɔal kɛ SSOA. Jɛn, ca jɛ ka̱m baŋ tɔ̱tɔ̱ kɛ ɣöö bɛ Jonglei State, bɛ jɛ lɛ ni ruac. Kä jɛn, ram kɛl kä party mɛn cɔal kɛ SSOA, lo̱ jɛ ram dan ca moc kɛ baŋ, kɛ ɣöö bia governor, mi bi kumɛ mɛn te rɛy wec, kä Jonglei State kiɛ na dhial kɔn te rɛy wec ɛn wi̱ni bɛ kɛ naŋ nhiam, ce̱tkɛ mɛn ca lat, Dina Jok Chagor gua̱a̱th cɛ ruëë thi̱n, kɛ kɔr, run ɛ pay wɛ. Dina Jok Chagor jɛn cɛ lat mi di̱i̱t lo̱ŋ, di̱i̱t lo̱ŋ cɛ lat lo̱ŋ kɛ ɣöö jɛn ram mi nhɔakɛ kɛ lätkɛ kiɛ tin kɔn tin lätdɛ. Kɛ ɣöö jɛn, ram mi tɔt kiɛ ŋuɛ̈n mi tɔt, mi pɛl pɛl mi ŋäc duɔ̱ɔ̱pdan dee na kuɔ̱m kɛ jɛ rɛy wec ɛn wi̱ni. Kɛ gua̱a̱th ɛ cɛ ruëë kɛ jɛ kɛɛliwä cɛ lät ti gɔ̱ɔ̱n kɛn cɛ kɛ lat lo̱ŋ kä ram mi ca liak lo̱ŋ kä ca nhɔk lo̱ŋ ni diaal. Duŋni ɣöö Salva Kiir Mayardit ca diɛɛr kɛ lät tin kɔn tin la̱t kɛ ɛ ram mɔmɔ. La guic jɛ gua̱a̱n ɣöö la rat in la ja no̱ŋ, mi dɔ̱ŋ bi jɛ lɛ bi lät ikä kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn cɛ guic kɛ jɛ. Ci Salva Kiir Mayardit cɛ ruac ɛmɛ cɛ jɛ kuɛn kä South Sudan Television in di̱i̱t ɛn ɣöö, cɛ Dina Jok Chagor cɛ jɛ kap piny, rɛy kuäär kädɛ min tëë thi̱n ala governor duŋ Jonglei State, kä cɛ jɛ ka̱m Majup Biɛl Turuk. Majup Biɛl Turuk jɛ ram dan ca kuany ɛn tämɛ, mɛn bi Jonglei State bi jɛ ruac kɛ kɛn run ɛ wä nhiam tini. Nɛmɛ ɛ jɛn lɛ dan liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, mi ji̱ ram ji̱ di̱t go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak nath in kɔ̱kiɛn, kɛ ɣöö dee lɛr ti̱ti̱ dee kɛn cua mal a cup guäthni tin go̱r kɔn kɛn ɣöö dee kɛ ɣöö thi̱n. Mɛn ka̱n ŋa̱c ɛn duɔ̱ɔ̱pdan wuɔc kɛ jɛ, ka̱n ŋa̱c ɛ ɣöö dɔ̱ŋ mi tëëkɛ gak mi ciɛ gak kɛn Salva Kiir Mayardit kɛ jɛ, kiɛ ŋu mi cɔ lat thilɛ mi ca lat duŋni ɣöö ca lat ni jɛn ɣöö ca jɛ kap piny kä ca gua̱a̱th ɛ ca jɛ muc kɛ rat rɔ̱diɛn, ɛ jɛn lɛ dan liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, nyuak ni ti kɔ̱kiɛn, ku subscribe, kä ku comment, kä ku like bä, jɛn dan dee kɔn liŋ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛn bia tekɛ mal. Bye bye.